Que nos mots brisent le silence. Algie vasculaire de la face, céphalée suicidaire. Reflet de souffrance vécue. Rendre visible l'invisible. Elle me pourrit la vie, pro, perso, entraîne des complications sur le corps. 18 ans que je me trimballe cette merde. C'est une saloperie qui ruine tout. Dur de garder le moral et voir du positif. Heureusement que je suis costaud dans la tête. L'AVF est un monstre qui vit dans votre tête, invisible, inévitable. Il ne laisse pas beaucoup de place dans la vie. Enfin, on s'en fait une raison et on vit avec un peu, comme un handicap secret. Rien ne pourrait laisser paraître que tous les jours, c'est l'enfer. Elle est si douloureuse que je la souhaiterais même pas à la personne qui m'a fait le plus de mal au monde. Pour moi, se faire battre à mort 8 fois par jour ne serait pas plus douloureux tant moralement que physiquement. C'est comme une vague de feu électrique qui surgit sans prévenir, traversant une dent jusqu'à la joue, déchirant le visage en une fraction de seconde, avec une intensité si violente qu'elle fige le souffle et paralyse le quotidien. Maladie que l'on ne reconnaît pas notre visage pendant les crises. Rire des bons moments car ils sont rares, les larmes tellement présentes. Elle est si nuisible, destructrice, tel un volcan en éruption qui explose de l'intérieur. C'est mon pire cauchemar, une bête, un monstre qui me tue toutes les nuits. À cause d'elle, je ne vis plus, je survis. Elle m'a pris ma vie sociale, travail et peut-être bientôt ma maison. C'est une destructrice de monde, mon monde. Survivre à un châtiment douloureux inexpugnable. Survivre et subir. Je brûle de l'intérieur, comme si ma mâchoire, oreille, nez étaient fracturés tel un film d'horreur. Je ne sors jamais sans mon chapeau. Le soleil est un lance-flamme qui me transperce le crâne. Les gens ne comprennent pas, c'est terrible ce que l'on vit, douleur incommensurable. Je vis la maladie avec douleur, frustration, impuissance, colère et dans le noir. La vie avec AVF est une ligne lâche, slackline, où nous évoluons en cherchant l'équilibre, en faisant notre mieux pour réduire l'agitation et le stress. Lorsque cet équilibre se rompt, nous sommes piégés dans une tornade, griffés, brûlés, broyés par les douleurs. Ces douleurs sont masquées aux yeux d'autrui. Parfois c'est notre adaptation à cette souffrance qui masque la toiture. Puis nous sortons de cette tourmente dans le silence et l'incompréhension. Nous remontons sur cette slackline pour un cycle d'adaptation et d'équilibre. Elle détruit tout sur son passage, vie sociale, professionnelle et amoureuse. Elle détruit encore plus notre santé avec ses traitements de lourd. C'est une torture dans laquelle on m'arrache l'œil, m'éclate les dents, me brûle le visage et me broie les os de la tête, plusieurs fois par jour. Elle me vole tout, le sommeil, les relations, le travail, jusqu'au droit d'exister normalement. À chaque crise, je me dis que je ne survivrai pas. Elle m'épuise, je suis usé, mais la bête, elle, ne dort pas. Ma maladie, c'est comme une plaie ouverte, derrière l'œil et dans l'œil gauche, avec des coups de couteau dedans et des brûlures à longueur de journée et même une partie de la nuit. Je n'ai qu'un mot, horreur. Je qualifierais cette maladie comme une menace constante, une douleur d'une violence telle qu'elle pousse certains à envisager l'irréparable. C'est une lutte de chaque instant, un combat épuisant contre une douleur tenace qui envahit tout le corps, mais surtout l'esprit.
Il faut puiser dans toutes ses forces pour ne pas se laisser submerger. Bravo à toutes ces femmes qui ont réussi un sevrage médicamenteux pour concevoir, à celles qui endurent leur crise pendant la grossesse, qu'il s'agisse de migraines, d'algie vasculaire de la face ou d'autres maladies chroniques, et aussi à celles qui, malgré tout, doivent continuer leur traitement pour préserver leur santé. Bravo, mesdames, car on ne vous le dit pas assez, c'est vous les plus courageuses. Écrit par D. Même si c'est tentant de fuir le présent, j'ouvre les yeux, je regarde devant. Je dois aller là où va le vent. Et après, fais de mon mieux. Mais c'est trop dur, trop d'ombre sur la route, j'y arrive plus. Et je me rappelle en folie toutes ces années de passé, rire de tous nos sens et m'éclater. Insolente, innocence de mes plus belles années. Oh, où sont passées mes plus belles années? Elles s'éloignent lentement. Où sont passées mes plus belles années? Tu me les prends. Un passé composé d'événements parfaits, un passé si simple de souvenirs en trophée. Puis tu es arrivé, et tu m'amènes au présent. Le plus embelli des souvenirs apaisants, et les belles années, même celles au plus bas. Je veux les amener visiter mon futur. Oh, oh, y croire sans faire semblant, y croire autrement. Je rêve de ton départ, de la lumière de ces souvenirs éteints, me retrouver plus forte et battre. Oh, où sont passées mes plus belles années? Elles s'éloignent lentement. Où sont passées mes plus belles années? L'avenir me les prend. J'ai confiné l'espoir, déconfiné mon histoire. Pour continuer d'y croire, Adji, dégage de là. Quand tu me fais mal, l'avenir est un obstacle. Je veux retrouver ma vie d'avant. Il est temps d'entamer ta défaite et maintenant. Oh, où sont passées mes plus belles années? Tu me les as enlevées. Oh, où sont passées mes plus belles années? L'avenir me les prend. Oh, où sont passées mes plus belles années? Elles s'éloignent lentement. Où sont passées mes plus belles années? L'avenir me les prend. Puis tu es arrivé, tu m'amènes au présent. C'est là la belle embellie des souvenirs apaisants et les plus belles années, même au plus bas. Je vais les amener visiter mon futur. Adji, tu me pourris la vie. Bordel, pourquoi tu dégages pas? À suivre. Remerciements. Je tiens à remercier toutes celles et ceux qui ont eu la bienveillance de participer à cet ouvrage.